Membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, husu populasaun sira atu kontribui pás iha selebrasaun Páskua. Páskua ne'e loron, bele hatete katak loron boot sarani katóliku ne'ebé komemora universalmente, espesialmente ba ita ema kristaun katóliku, i ita sempre komemora tuir ritmu ne'ebé iha. Tanba ida-ne'e, ita nu'udar ema timoroan, timoroan ne'ebé bele konsidera agama katóliku, relijiaun katólika ne'e sai identidade ita-nian. I tempu Páskua ne'e fó mai ita atu halo reflesaun ba ita-nia vida moris, fé, tanba ida-ne'e, husu ba timoroan hotu-hotu atu hakmatek hodi komemora loron ne'e, loron ida importante ba ita nu'udar ema katuas. Ho mós okaziaun ida-ne'e hakarak apela mós ba seguransa liuliu PNTL, atu bele asegura iha loron ida-ne'e, iha fatin-fatin, para nune'e ita bele komemora ho di'ak. Liuliu iha fatin-fatin sira ne'ebé ita identifika hanesan risku, i presiza intensivamente patrulha i kontrola polísia nian iha ne'ebá, para nune'e bele fó hakmatek para depois ita bele selebra loron ida-ne'e ho di'ak.